Khumulwngni Dungmali bazaro Tipra Mothani wngwi tini bikhub misil khailaikha. Agartala ni TISF ni bikhub misilo satro rok, student rok bongni andolon no thangwi butok police rok bai khaijakmani twi no o tini o Khumulwngo Dungmali bazaro rally khailaikha, tai dukhu nangjak laikha Tipra Mothani adong. Oro phai manjakha MDC Ganesh Debbarma, MDC Sodagar Koloi soho tai kwbangma adong rok phai manjak phaikha, tai Sukuram Debbarma soho khai sub zonal chairman, joining chairman soho khai oro phai manjagwi bikhub misil o jora rw lai phaikha tai khadumani bo phunukjak laikha. Bwskango kwbangma salo no omo hai khe choba o okhornai hinwi sai khwna khe MDC Ganesh Debbarma tai MDC Sodagar Koloi bo sai khwna rwkha. Bwskang thinango taibo andolon kwrak khe khailainai hinwi sai khwna rwkha Sodagar Koloi. Oro Dungmali bazar rally tabuk sanjani jorao no o panda rok khai rally khailaijak kha. Nai tongdi TRA TV soyoi bising beserni kokrok nangkukmani kokrok nai nai manani bagwi TRA TV soyaui nai tongdi lukurok. O, belai kheno durbhagyojonok, belai kheno kha nangmani kok. Chini Tripura rajyo o saboni sason choli tong chwng tak porjonto sai maliya. Chwng sai mano aswkno sorkari politically o jaga rajyo o BJP sorkar o tongo, phiyaba Rabon raja ni amolo phano omo swkhe otyachar wngya na. Tripura ni itihas o kunu somoi phano omo hai khe satro ni saka o lathi charge, tear gas, nana rokom babe omo hai khe akromon khaijakya police prosason bai. Tini ei BJP prosason ni madhyome chwng nukha goto 4-5 bosoro je chini satro rokni uporo guli kokjakmani, chini satro rokni uporo tear gas bai firing khaijakmani, nini twi bai firing khaijakmani, nana rokom babe chini satrorokno kono mote kono ekta andolon khainai riya wngwi, chwng poriskar chini Tripura rajyo chwng BJP omo hai khe kasumani chwng nugwi tongo BJP ni prosason. Kaje chwng tini bikhubdo chini Tiprasarok, sara Tripura ni chini Tiprasarok, satro somaj, jubok somaj, okra chakra theke sadharon borok porjonto chwng tini ei je Agartala o Roman script Kokborok chini nijoswo bhasha, chini mani kokno chwng Kokborokno Roman script bai swinai hinwi chwng andolon khaitani chini satroni uporo jebabe akromon khaikha police prosason, jebabe chini borokno bukha, oboni bikhub chwng tini o bikhubno twi chwng tini Khumulwng hatio chwng kaisa bikhub misil chwng songchakha. Chini oro manjak phaikha chini borom gwnang o amchainino MDC ani colleague chini Da Ganesh Debbarma loge tongo chini Tipra Mothani tangkrak adong song, bishes khai chini Da David Murasing, Rothindro Jamatia no karwibo oro amchaini ei sub zonal chairman, joint chairman theke romwi protiti VC ni chairman, member, okra chakra rok phai oro sok phaikha. Rokni sakao omo hai khe police prosason no twiwi misuse khai je satroni uporo akromon khairikha. BJP sorkar borokni obo poriskar bwskangni salo borok o hani kwmana digi thang tongkha hai se. Karon satrorokno yak rikha maneno bwkha bisingni je hojlai hor bwchlwi o sakao borok yak rima kwlaikha. O hor sara Tripura o chwngnai, oboni bisingtwino chini Tiprasani andolon taibo chwng kwrak khlaiwi chwng bwskango yapri ma senai ebong chwng siring tongya, chwng jotto satro somajno chwng nimontron khaina muchugo, amontron khaina muchugo, tamo TSU wngthung, tamo NSUI wngthung, tamo TSF, tamo SFI, prottekta satro somaj neutrally o bisoyno twi andolono jotono ongkhorna thung, obono chini kobokmung, obono chini jotoni bagwi kaisa ahobban tongnai. Tipra Motha ki! Tipra Motha ki! TISF ki! Kokborokno Roman script bai ma khlainai. Bishes khai chwng tinini salo Agartala o chini Raj Bhavan obhijan khlainani thangjani chini student organization TISF ni twi je deputation rwnani thangtani kwbangma chini satro satri rok bujak baikha, porinai porinai rok bujak baikha, obono naslewi, obono ninda khaiwi Tripura ni je tabukni je BJP sorkar, mukhyamantri, bo totally chukya, bo rajyo chaloknani chukya, bini netritwe prosason bini yago, police bini yago, obo hai kheno bo police rokno dagiwi obo hai khlai rwmano. Chwng je o Tripura hani je Tiprasarok chini borok bujakmani, chini chwrai bujakmani, nini ani bwsa bujakmani, obno dukhu nangwino chwng oro tini bikhub rally phunugwi tongo. Hambai.